아니 부산이 바그이 김에 집과 사도판이 대단해 바그이 하지 성적들은 탄생을 시원해 Ini kola bagan misimi, simi sing himla area leke paika, tabu ngoro Chandra Sadhu Parao saisor paika, Chandra Sadhu Parao chini buri rok tai sela rok jottono tongthok laijak tamni himale o joyingkha bu bagrani joy, o joyingkha jonogoni joy. Jotto borok no tongthok laijak khatung laijak bu bagrani bisingti khlainai sing yok sama manani tai thansani bisingti sing phan manani আপনি বাগাই যত বড় বড় টংথক লাইয়া ক্লাই মশালাইকা বিজয় মিছিল ক্লালাইকা আও বিজয় মিছিল তক ক্লাইনানি কক তাই টংথংনানি তো কক ন তাম হিমালে বুবাগ্রা নিজে থানচানি মারিতেই যতন থানচাং লাইকা বুবাগ্রানি ফারাম নয়া চাগলাইয়ে বুবাগ্রানি অ জয়না নাসিবি ন যতন খাতুং লাইজা যতন টংথক লাইজা বাহিরাং খা বরক হ্যাঁ বরক তো বাংখা 2,500 মতো বরক যতন খাসরাং লাইয়ে যতন টংথক লাইজা অর তিনি
मोसालायनाय तंथगलायनाय तायरा चामुं रok khalaijak omo haikene enjoy khlailai tongayo tongthoglayo tongthoglaidiko hinma saka haipan wala suglai grini bisingti khai tongthoglainai omo hai oron pore hingkai jeng patni bo bijay misil ni arrange khlaijak borogo lejak bi tongkha bongar bo Kuno kebeng mung rok da phaikha norok ni rally. kebeng mung to phaya police proshashan rok tongma ba borok tongo borok no ba hambai omo haikai kini rally no borok omo haikai jeno jorari mani bagai borok no ba hambai mario tai lama rogo gari gura tongmani borok discipline ba beno police proshashan ni bising de klaiman bagino borok discipline ba be borok systematic ba be borok bothaglai akolai om haikai hambayo kebni problem kre ar gari cholifan to problem lak tam male bobagra walai suglai naya bubagra hamjak mani nayo bubagra subana se phurungo hamjangna se phurungo bubagra ni walai suglai phurmani grei apni bagina tine ko kono walai suglai grei tai ke bungwa bugre hambai